Thaina mamangida leibak amada ningthau ama palami. Magi yamna thajana thamjaba samu kauba manai amasu leirami. Samu ningthau bu laimak ning khanduna ahing nungthel khaktana thaugal tawjai. Konungda leiduna ningthau bu penanaba thaugal tawrakpana mayumda handaba phana kuislaklami. Nongma samugi nupi laktuna samuda hairaklami. Nangdi nayumda sungan halaktana ningthau khalibani haiduna konungda nungaina leithokli. Chaba thakpa marang kairabanina yumgi leita lairasu wakhal changkhiroiba nupa nangdi. Nupi angang karam charam thalangani haibagi wakhal sungtau tawdana lairabi aingwandada sum inthokliba karam tawribano. Nupagi mateng yaudana nupigi pangaltana imung pubase itik oide haiba nangna khangliba natro. Karino haibigadabado ngasidi chap chaba ama haibiro. Aidine puba thangba sungam ngamjararoi. Samugi nupina kapngang tawraga nganglakpadu tabada wa adusu aranba kakningai amatta yaudabana samu chinthakta khumbasu ngamkhidre. Ngaihak leiraga samuna magi nupida asumna hairaklami. Chummi nupi nangna hairibado. Ha phare aisu iningthaugi thaugalda pukning lukkhiduna imunggi leita lairagi wakhal pungkaw kawthoklure. Iningthaunasu aigi imungda karigumba amata yengbiraktre. Phare ai laklage ngasigidi nang chatlamoko. Samugi wa tarabada magi nupido chatkre. Samusu mana khajik khajik tumchinjaba sel kharadu puraga mayumda halakle. Samuna mayumda halaklaga kari thabak tawduna nupi angang thaksige haina asum khalli. Lau uba ingkhol koiba yum sabana chingbasu ningthau khalibani haiduna tawrubana amata haihogdre amata tahogdre. Haujikti amata oiraroi khaladuna sing oina lalolage haina leple. Mana purakpa sel kharaduna sing lairuraga lalonduna nupi angang thakpa horaklami. Samu sing lalonduna nupi angang thalakpagi chahi amaromgi matungda nongma laibaktugi ningthaudu kaithel lomda asum koithoraklami. Mathang mathang yenglubadagi handorakpada kaithel machi amada samuna sing yonduna leirambadu thengnarure. Ningthaubu hek ujabada samuna khurumjarami. Ningthauna hairaklami. Haima samu aina nang ude ude khalibasidi nang disida sing yonduna laibasinanidana asi haina hairakpada samuna khumjarami. Iningthau ibungo nanai ai nupi angang thakpa ngamnanaba sing yonduna khangjari. Ningthauna amuk hanglaklami. Nangi singsidi nongmada kayamukadi sijai ha samu. Iningthau ibungo nanai gise nongmada sel yankai di sijai. Adudi nangdi sel paiba haiba midu oiredana aduk yamba sel adudi nangdi karai da sijinai ha samu. Iningthau ibungo nanai aigisi chapchana konaje kari amata lemhogdeda aduna sel paiba haibado sungam ngamjade. Wasi tabada ningthauna ngakladuna hanglaklami. Adudi karige kadai da sijinaduna lemhogdriba. Iningthau ibungo nanai aina phangjariba sel yankai asigi manungda sel tara amana samudrada thadajai. Tara amana yeknabada pithokjai. Tara amana laman singjai. Pakhong oiba wasi tabada ningthaudu ingak ngaki. Adudagidi kamdoraba mathangdi samu tara amana puthokjai. Adudagi lemhogwa tara aduna sagaigi ahalda pithokjai. Adunane nanai aina kari amata lemhogde hajaribase. Samugi wasi tabada ningthau kari hairibano khangde. Pakhongdi phajai haibabudi khanglaga adugi wahan thokti khangba ngamlamde. Samuda hangadabasu manai masil loinarakliba mayamsing adugi mamangda ikaiba phaurammi. Pakhong ado khanna phare hairamduna ningthau ado manai masel mayamduga loinana konung pangna chatkhirammi. Samusu ningthaubu khurumjaraga leihaurammi. Ningthauna chalamdaida samuda pakhong asi kana amatada haidokpa yadi haiduna hairamba wa ado
ningsingduna Samu paukhong ado kana amatada haidokkhide sing yonba Samugi paukhong ado ningthongna sabada tiliba angam athausinda challi aduga hairaklammi paukhong asi phongba ngambada mana chaungna pigani wa si tabada ningthaugi leimarembina sana khawjau ama puraduna kaithel amadi mi tinba mafamda paukhong phongba ngamba kana leibagi haina koichat chattuna thirammi asum thirakpada ensang napi yonba polakta ensang yonduna leiba Samugi nupiga thengnaduna wari sare Samugi nupina hairaklammi leimarembi ibema paukhong ado nanai ai phongjage leimarembina phongu sana lupa yamna pige wahai asi haibadigi Samugi nupina paukhong adu phongle leimarembi aduna harauraduna sana lupa sing adu pirammi maming mathana chingba hang khochin tawraga leimarembi du konungda hankhirami leimarembina konungda hankhraga paukhong adu ningthaugi manakta changduna phonglammi iningthau ibongo nanai ai sel yangkhaigi sijinafam mathang haijarake sel tara amana samudrada thadai haibadi chathoi haibani sel tara amana yeknabada pi haibana nupida pi haibani machadi mapagi kananaba tawde aduna machasing yoknanaba nupida pi aduni yeknabada pi haijabani sel tara amana laman singjai haibadi mama mapa oibasingidamakta sel aduna pochai leiduna laida katli haibani sel tara amana puthokchai haibadi isagi hengmukki mapokta yaifanabgidamakta ishorda katli haibani ikon konbagi sel tara amana sagaigi ahalda pithoi haibadudi icha ahalda pithoi haijabani do leimarembigi wasi tabada ningthongna hairaklammi nangdi wafam asi kanana taklak nanai Samugi nupi kaithelda ensang yolambi aduna taklakpani do masigi matungda ningthongna Samubu konungda kaukhattuna paukhonggi wafamdu chanarabra haiduna yengbada chanare ningthongna hairaklammi Samu nangdi paukhongdu kanadasu haidoknunu hairaga nangi nupida haidoklamledana nangi nupina nangbu mangnanaba sille aduna magi mathwai lowdaba yadre se thangasi payo sana matum manga sisu lawjaro nangi damak nangi nupido hattaba yade wa asi tabada Samuna hairaklammi iningthau ibungo nanaina sana yathang soidana pangthokjagani asi hairaduna Samu ningthaubu khurumjaramlaga thang amadi sana matum manga du puraga mayumda halaklammi Samu mayum yoraga thangdu paiduna magi nupibu hatke tawbada hatpa ngamlamde aduna sana matum manga du puduna konungda amu halaklammi Samuna konungda lakpadu ubada ningthongna hanglaklammi karam tawre Samu aina haiba thabaktu pangthoklabra Samuna khurumjaduna haijai nanai ai pangthokpa ngamjadre nanai aibu amukta ngakpiu iningthau ningthongna hairaklammi phare nang chalo sanadudi pujakhro adugane nangi nupidu khara tharau aina unadaba yade hayuko Samuna ningthaubu khurumjaduna sanamatum mangadu puraga amuk mayumda halakle mayum yoraga Samuna magi nupida hairami hai nupi iningthongna nangbu kauri laktaba yade hairai amukta chaludana asi haina hairabada Samugi nupidu haraure khudong chaba pige haiduna soidana oiramgani haiba wakhal asi khalladuna magi nupada asumna hairai hoi nupa ai soidana chatke asi haiduna khumlaklabada ngaihak leiraga mafi marol tanan set illaduna Samugi nupi konung kananaba sem sakhirami asigi matungda Samugi nupido konungda khongsankhre konung yobada Samugi nupi ningthaugi manakta changduna ningthaubu khurumjarami aduga hairami iningthau ibongo nanai ai singlalonba Samugi nupini iningthaugi yathangna nanai aibu kaukhatpi haiba tajarubada iningthaubu khurumjagi haiduna lakjaribani kari karamba sana yathang takpigadaba laibage nayathang phigau sana yajari iningthauna pibirodo
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ? ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ 5 ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ." ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ "ꯅꯅꯥꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯦꯡꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯅꯞ ꯅꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯟꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯉꯛꯄꯒ ꯀꯤꯕꯒ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯧꯒꯦ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯤꯡꯂꯂꯣꯟꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯍꯪꯒꯠꯄꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯎꯅꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯁꯤꯗꯣ." ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏ ꯇꯩꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦꯗꯣ, ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯇꯝꯕꯤꯔꯣꯗꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏ ꯇꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯍꯥꯏꯁ, ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ
mayamgi mangda changhalaklami samugi nupina khalaklami aise ngasidi soidana angam athau miya mamangda leimarimbi makok hapkadore aidi onthokna nungaijakreda asumna khanduna momon tawjaduna leptuna leire ngaihak leiraga ningthongna hairaklami tinbiriba angam athau pumnamak asida mayamgi mamangda leplibi nupi asi mathongna maringjel leibini mawa hatlu haibada hatpa ngambi hingchabini kari matik chaba chairak pisige haibadu angam athau singna amukta khanbiyo samugi nupiduna khanjarambaga tayonarakpa aduda masadu pungak ngakkhiduna ipang pangthakre mamit mana ukhidre lepi haiba phawwa khangkhidre phamnaiba amana haugatlaga hairai iningthau mawa hatpa ngamba nupi sidi khwaidi tamthiba chairak pibiyo maukhwangda nung yalaga turelda thadabiyo amana amuk hairai awangba chingdagi langthakisi atopa amana amuk hui mayam ama thaujilaga hatokchi asumna angam athau singna magi apamba chairak hainaraba matung ningthongna hairaklami phamnaiba pumnamak nupi apangmi mini inchilaga chatpi apha phatta khanthaba ngamdabini masigi nupi asi sibagi chairak makti mayam pumnamakna ngakpiro madugi mahutta maru kokthoklaga sunu yaingang taidunane kaithel mapanda puduna khongoinarasi mayam kari haibibage mayamna yajare iningthongna haibiba pumnamak yajare haina miyam pumnamak adu amatta oina ahauba khonjelda launaraklami ningthaugi manaising changlaktuna maru kokthokle sunu yaingang taisille mafi marol phattaba ama hongdokhalle aduga nakanda yangkok yalaga kaithel mapanda puduna khongoinarami leimarimbi makok oiningbi apangba nupi miyamgi laknafam oikhi mina haijilaga chatpa oiroidaba manglanda tauduna leiba midi tamthiraba yeknabani ningthaugi sangyeng oina torokpa namthakpu achumbani laurubi apangmi nupi ado mawa hatokpada nattana leibak mamangda khongoinaba ikaiba nangkhi wana mapunsi adu lenkhi mayam hauji amuk taminarasi leima samsangbi thaina mamangaida khun amada yumbandabi lainingbi laisabi ama lairami isorbu yamna ningjabi dharma laibi nupini mahak mahoksagi phajaba saktam kayabu uraga ngaujabi misak ama oirami sangbanaba atiyada thokliba numit tha thawan michak koipai pairiba angauba amasung amuba leichilsing akiba pokhaliba nongkhong nonglaw malimgi aying asa khal ngakliba nong pumna maksigi ningthaudi soraren haiba lai aduni khalami magi matik magun taibangbu khanganaba hotnaribani haibasi nupi adugi thajabani maram aduna mahak numit khudingi lainingthau sorarenbu khurumjarami manaibu chanbi haiba lainingthau soraren nongmadi nupi adugi manakta lakle lainingthauna manaida apamba ama niu pige hairami lainingbi nupi aduna karisu khanthaba tawdana macha ama pami haina haidokkhre mahaki apambadu phangjaro haina yathang pithokhraba lainingthau awaba ama mayok narami maramdi nupi adu punsida luhongkhraroi haina wasakhrabani nupi adusu mahakna niruba adugidamak asoiba khangjaraklabada yamna kaplammi karamna yumbandabi nupi amana macha phanggadoribano kari pambaina oithok hangadoribano khallaga lainingthau hankhirami lainingthau sorarengi awabasi mahaki samu yaisana urami maram khangningbana mabungoda yaisana asum hanglammi sorarena malemda chattuna lainingbi amada mahakna ningjaba pirubagi samu yaisada tamlammi kari pambaina nupi adubu macha ama phangansige haina khanbada khanpham thoktre mahakna wariba maram asigini haina tamlammi madu tabada yaisana haijarai lainingthau nanai aina malemda leiba taibang miga mari leinaraga makhoibu tengbang janingbasi kuirabani lainingthauna yathang pibirabadi nanai aihak
Lining Togi Awaba Koknaba, Taurang Amatang Paikachaba Ngamjagani, Lining Tona Makatara E, Yaisa, Tabak Adu, Pangtok Lunaba, Aina Taudang Piravani, Mai Pak Oyo, Sorarin Yatang Panglaba, Samu Yaisa, Ahing Ama, Malim the Kumlaktuna, Lining Bigi in Kolda, Yarik Lami. Mapam Aduda, Mayai Karaba, Samu Yaisadagi, Sentarakpa, Humang Amadi, Mahima Chumna, Mapam Aduda Chotki. Nongandringaida Yaisa Hankre. Matam Kara Leraga, Yaisana Yarik Lamba, Mapam Aduda, Yendem Pambi Ama Hogalak Lami. Apakpa Makana, Lep Tumna, Wankalakpada, Yendem Adu Hainingai Laitana, Pajarami. Lining Bina Yendem Adugi Maka Ama Heklaga, Tong Duna Charami. Numit Adudagi Yendem Pambi Adu, Kang Duna Mangkre. Haujik, Lining Bigi Masada, Ahong Balaklami, Mahak Tawai Wabagumna, Nungai Tabugum Taurami. Nong Mamamangda Soraren Laktuna Asumna Hairami. He Pukchel Chetpi Nang Toydok Hendokna Pajarabi, Nachanupi Ama Pangjaragani, Mapadi, Aigi Samu Yaisani. Lining Bi Mikap Thorakpada, Ipapa Katlami. Pumna Maksi Sorarengi Nongdam Kolni Kalaga, Mahak, Awaba Pumna Mag Namtharami. Matangi Konglay Matung Inna, Lining Bi, Machanupi Ama Pokle. Angang Adu Masak Mataw Yamna Pajabi, Rasi Gun Changkhonbi Oina Tawi. Magi Musuk Muraba, Sanglaba Sam Adu, Yenglaga Miyamna, Magi Maming, Samsangbi Haina Tholami. Samsangbina Laisabi Macha Parak Labada, Miyamna Mabu, Mapamasa Kangdabani, Lamjani Haina, Nangnarak Patare. Mahak Ikaibana, Mimang Tokning Latre. Mamada, Mapamasak Takpiyu Haiduna, Tatana Nairami. Karamna Machabu Them Sige Kanbada, Lining Bi, Lona Kapcharami. Mahak Sorarengi Mapamda, Awabagi Wakat Tangatuna, Tengtharami. Mahaki Awabu Ubada, Lining Tau Sorarena, Mamangda Laktuna, Asumna Hairami. Akang Kanbi, Jingnaba Laitana, Nachada, Asengba, Mapa Kanano Haibado, Taktoklo. Achikpa Umang Amada, Nongma Nachabu Puduna Chatlu. Ho Ipa Ibungo, Aigi Nakta, Lau Haina Nachabu, Kauhallu. Machagi Konjel Taraga, Tumin the Laitopangamba, Mama Mapa Laitabani. Magi Mapadu, Soidana Lakani. Mapa Masa Masak Kangna Hallu. Nachana Kudong Tirabadi. Mapana Tengbang Nabagida Makta, Nikupta Tonglagani. Aigi Watajo, Pukning Shontagano. Nong Madi Lining Bi, Machanu Pigidamak, Ikaiba Kaya Mayok Naragi Kanduna, Tauna Komjinduna, Machabu, Umang the Sing Chanba, Chatlusi Haina Purami. Umang Aduda, Mamana Takpa, Matung Inna, Samsang Bina, Mapabu Kaurai. Yaisa, Kudakta, Makoigi Mamang Magdada, Letlare. Masa Pumba, Sanagi Sarena, Kupa, Lupagi Achoba Mayana, Laiteng Oiba, Laibakta Mani Thamba, Hainingai Laitana Pajaraba, Chauraba Samu Adu Ubada, Mama Machadu, Angakpa Amadi, Akiba Anina, Punkibana, Wangang Topa Ngamlamde, Madu Ubada, Yaisana Hairi. He Mama Oibi, Nangbu Kurum Jari, Nangi Tauzaldagi, Ngasidi, Aina, Isagi Nungsiba Pangjere, Juk Kaya Mangjarakpa Manglan, Madu Mangpauna Hale, Aise, Kaya the Laibak Paribano, Hangoiganu, Ipagi Ibema, Lao, Sangshila U, Ipagi Nakta, Asi Haiduna, Yaisana Machabu, Manatona Makokta, Mananganda, Hanna Nanbiraga, Jagoi Sarami. Madu Ubada, Lining Bi, Mamitagi Pirang Sinthakre. Yaisana Makatara E. Namana Chana, Kangadabadi. Aise, Lining Tau Sorarengi, Yatang Yaugdana. Malem the Lakpangam Davani. Nakoina, Awaba Tarva Matamda. Aibu, Kaura U. Malem the Laiba, Inau Ichasing. Nakoigi Tengbang Nabagidamak. Aina Tarakani. Aduga, Ipagi Ibema. Aigi Laibakta Napliba Mani Asi Lahoro. Section the Tamu Masibu Tadok Travadi, Nangi Tawaina, Mapok Ahungi,
साइवोन ओंदुना पोक्लबसु नंगी मपोकी वारी खंगबा ngमगनी याइसाना मकोक्तगी मनी लौथोक्तुना मचादा पिरम्मी अदुगी मतुंगदा मचाबु अमुक हन्ना यामना नुंगसिना नानबिरमलगा चटख्रे मिकुप अदुदगी हौना समसांगबी मपा लैतबगी नुंगाइतबा अमसुंग इकाइबा लैजबा पुमनमक कोख्रे समसांगबिदु लैसाबी मपुंग फारकले लंबा लैतना फजबी हाइबदु ओइरबनी अदुबु ममा मचादु लाइरबगी अवाबदी मायोक्नरी लाइनिंगबी ममाना मचाबु मनिंग थुंगना पिजा पिथकपा फिजेट लैतेंग खक पिबा ngमलमदे महाक अफोटपा फनेक सेलमी सेगाइबा इनफी इलम्मी इसिंग सोकपा चटपदा अकाइबा पुन पुरमी नोंगमा मता सिंग लोइनना समसांगबी इसिंग सोकपा चटलमी मखोय मयाम सिंग अदु हिदेंदा मरी मरी कुमथरकलमी मतम अदुदा हिदेंगा ललोनबा सिंग तुरेलगी मयाई मक्तदा ही होलम्मी मखोयना लैसाबी सिंग अदुदा लक्नदुना हायरखी सनाबुन पुबी पामदे चेगाई पुबी पामी नोंगमा अमसु लैसाबी सिंग अदु हिदेंदा अदुमक इसिंग सोकपा चटलमी खुलाकपीगी मचानुपीना मागी सनाबुनगा समसांगबीगी अकाइबा पुनगा ओनरमी मता अतैसु सनाबुनगी महुत्ता पुन पुनरमी मखोयबु उबदा तुरेलदा हिदेंगा ललोनबा सिंग अदुना हायरई फनेक अफोटपी सेटपा पामी लैसाबी सिंग अदुना कनाना अफोटपा फनेक सेलिबनो हाइबदु महै महै येंगनरई समसांगबी खक्तमक सेलमले मयुमदा हलक्लगा लैसाबी सिंग अदु अहनबा फनेक सेगाइरगा फोटनरमी मथंगी नुमित्ता खुलाकपगी मचानुपीना अहनबा फनेक अंगांगबा अमा समसांगबीदा सेलहल्लगा मखोय फनेक अफोटपा सेतुना इसिंग सोकपा चटलमी नुमित अदुदा ही मंगादा लाखिबा हिदेंगा ललोनबा सिंगना समसांगबीगी फजबा सैथादुना इसै ओइना संगनरकले अंगांगबा फनेक सेटलिबी खुत्ता सनाबुन पाइरिबी पलेम कनागी मचानो पंथौ कनागी ममोमनो ओंथोकनसु फजैदो थमोइबुसु हुख्रेदो लैसाबी पुमनमक कलक मिहौबना खांगबा ngमनजे मखोय लोना समसांगबीबु मांगहनख्रसी लेपनरमी मखोयना फजना सिनदुना नोंगमा मखोयना समसांगबीबु सिंग चनबा चटलुसी हाइना हौरगा असुकपा उमंग अमदा पुरकलमी सिंगबुन सेमदुना मयुमदा हन्ननबा थौरांग तौरकपा मतमदा समसांगबीबु मतासिंगना फारगा उरीना मखोंग मखुत चेना पुनसिलगा सा कईना चाखिनबा हुंदोकलमले मतासिंग मयुम यौरगा समसांगबीदी मखोयबु हुंदोकलमलगा मफम खंगदना मांगख्रे हाइदुना समसांगबीगी ममादा पाउ तमलमी ममसिलकला फावबदा खुल अदुदा लैबा मियोय अमत्ता समसांगबीबु थिरुनबा चोंगथोरकपीद्रे पांगल सोनबी पांबै लैत्रबी लाइनिंगबीदु मचाबु कौदुना कपचरमी याचंगबा मतुंग अमंबा नुमिदांगदुदा समसांगबी मयुमदा हलकले मतासिंगना माबु यामना मिनुंगसी लैतना उरीना पुल्लगा असुकपा उमंगदा हुंदोकलमलबगी मतुंगदा महाकना मपाबु कौजबदा सामू संगु अमा लाक्तुना पुल्लिबा थौरी थदत पिरंबा थौदोक पुमनमक्की मतांगदा मथंग मथंग समसांगबीना ममादा तमलमी मचागी वा अदुदा मुन्ना तारबी लाइनिंगबी नुपी अदुना सोर सांगना होंदोकलगा मचानुपीदा येंगलगा असुमना हायरई इमागी इबेमा अखोय सेक्शनसी अखोयगी मी लैजदे नंगबु हुंदोकलंबगी वाफम असि वाकटलुबदा अखोयबु अरानबा ताहलकनी नंगने इमुंगदगी मपान थोक्तना लोतुना लैबना फरगनी नत्रबदी अखोय मफम कदाइदा लैरुगनी अखोय तंजा अमतंग येंखिसी लैसाबी सिंगना हाइबदा थाजखिबा खुनगी मी पुमनमक समसांगबी मांगख्रे थिरुबगी कानररोय हाइना अदुमक लैनख्रे लाइनिंगबी हक्चांग ngमलक्तबा नुमित निनी हुमनी सुरकले महाक आचा अथक नीरुबा ngमदबदगी ममा मचा चरा हेनबा तारमी ख्वाई पुमनमकना याहौनद्रिंगैगी नोंगालमदाइदा समसांगबी तुरेलदा इसिंग सोकपा चटलमी महाकना इसिंग सोकलिंगैदा हिदेंगा ललोनबा खरा काखलक्तुना मनाक्ता लेपलरे मखोयबु उबदा पाखतख्रबी लैसाबीदु येंगलगा अमना असुमना हायरई कीगनो चिंगनगनु इबेमा अखोयसे निंगथौगी मनाइनी नंगबु थिरकपनी लैबाक असिगी लैमरिंबी ओइबदा
matik chagadabi nupi ama thirakpani aikhoi gi mi kharana nangbu unaba yaukibadagi aikhoina nahaki khongul lirakpa ngamlibani nahakpu hauji aikhoina konungda puduna chatpa yarabasu aikhoi madu tawjaroi panthau kanagi machano mingna kari kobage haibadu amuktang takpiramu ibemagi yumda ningthau masamak yamna thuna sana khonglenglaklagani samsangbi mamagi amadi magi maming taklamlaga yamna thuna halakle numit mangani gi matungda ningthau maroi manau singa loinana chongpe khanduna dolai thakta lainingbi gi mayumda laklami khunjama yamsu lainingbi adugi mayumda tilami akanba yathang inbada samsangbibu mamana imungdagi kauthokpada ningthaubu khurumja halami madu ubada tiliba miyam adu pungak ngaknarami samsangbibu konungda luhonglabigi matungda samsangbibu laimarembi ohennabagidamak ningthauna wafam adu lauthorkpa tabada khungi laisabising adu kibana nikre mokhoina samsangbida langjakhiba maran pumnamak ngakpinaba haijarami samsangbina nungaitaba asauba machet amatta uttana mata singbu ngakpirami madugi matungda ningthauna samsangbi mama machabu dolaida kakhal handuna konungda pukre samsangbina laimarembi oiduna konungda palakpa chahi kumja ama pharakpaga mapari amasu phangjarami leimari migi phajarba samlang yenglaga konunggi mi pumnamakna mabu leima samsangbi haina kaunakre mapari na chahi ahum surakpa matam aduda leima samsangbi nongma konunggi nupi singda angang sinaramlaga manai masel kayaga loinana mapam lamdamda kumlami nungaina mahaka laisi haibada yakhidrabi mama lainingbi manakta ahing ama laiminaraga laima samsangbi konungda amu halaklami umangi lambida akanba nonglai nungsit ama thengnare manaising adu magi thawai hingnaba hotnabada laimarembibu ngak senba ngamkhidre makhoi pumnamak lamangna khre laima samsangbidi ukrong amada changduna thawai hingnaba hotnarami numit takhibaga nungsit tapna nemtharakle mathanta umangda karamna laigani khalubada laima samsangbi yamna wajarami mahak matam aduda mapabu ningsinglakhi adubu mateng nibadi ngamkhide maramdi mahakna luhongduna laimarembi oibagi nungaiba mikupta mapabu thoi khide asoiba adugi damak ikaijaba lei mahak khongnang amagi mathakta kakhatuna usa karong amada phamduna ahing chupa lelami nongalakpa matamda mahak khongnang mathaktagi kumtharage haina khalakpa mikup aduda makhada maitan muk mubi mamitna korphu muk laubi maru khoibi hingchabi ama taibang migi khong phaigan ama lengbanda puraga pukri mapanda leptuna leiba adu urami hingchabi aduna asumda sonbasu tarami mihing manam nammida aina puriba asidagi oiriba jatla masi ahing bamigi manamni hingchabi aduna ising thaknaba lairaida hek leptuna non thakhibaga ikhang khangbagumna tungda khongpham ama halakhi ising manungda nupi amagi saktam uribadu masagi mamini khanduna mahak yamna haraurami fajaraba sapham aduna sumatkhrabagumna mahak tuminna yenglami mabuk ningda asumna khankhi is aina asuk yamna fajaraga ima ipana aibu saktibi haribasi macha aibu nungsidraduna tauriba jani hingchabi adu haraubana mathanta jagoi sarami madu ubada leima samsangbi khamba ngamdana nokthokre nokpagi khonjel tabada hingchabi uthakte yengkhalaklami mahakna leima samsangbi ubada saubana ngarang ngangduna makhong thilami hingchabina leima samsangbigi wai tarakliba masam lamlaga leimaida chingtharami leima samsangbi uthaktagi pukhri da tasille hingchabina mahakpu isingda namsinduna hatnanaba hotnarami mahak siba tare khalakpada fiji da punba mani lauthoklaga puknung yongna yosilami
Hawjik mahaki thawaina Thengu onkhibada mani adusu loinaduna chatkhirammi. Hingchabina siraba nupi adubu isingdagi chingkhattuna yengbada Laibak adugi Leimarembi samsangbini haiba khanglammi. Magi mayagi sakti sizinaduna Leima samsangbigi hakchang manungda magi thawaina changlammi. Leima samsangbigi sakpham karisu kaidana haugalakle. Adubu pukning wakhaldadi hingchabi adugi adumak oirammi. Hingchabina onkhiba Leima samsangbi khongnang makhongda phamduna leirammi. Umangda Leimarembigi khongbuna khudong thiba nangkhibagi pau phangbadagi thiba lakhiba ningthaugi lanmisingna khongnang khongda phamlibi Leimarembibu thengnakhre. Makhoina Leimarembibu konungda puraklammi. Haujik konungda Leimarembigi lonchat sajat mahoksaga manadaba ipang pangsinbagum taurakpasida ningthau yauna miyam inganganglammi. Adubu umang lambida thengnakiba akanba nonglei nuksitka mayoknakhibadagi aki akhang nangkhibadagi oiramgani haina phamnaibasingna ningthaubu themjilammi. Chummi Leimarembidu chayol kharagi matungdadi konunggi chatnarol Leimarembigi thoksil thorang ningthaugi seba chapchana khangkhre. Matam pumnamakta ningthaugi aronba wa tanafamsi Leimarembida oikhre. Thengu onkhrabi Leima samsangbi mapana piramba manigi pangalna Leimarembi oiramba mapok kaudre. Machabu ningsingduna tattana kaplammi. Nongmadi nga phaba amagi langda Thengu adu thurammi. Mabu soidana hatlagani khangbana mapagi mani adu thibong thirilda lotlammi. Mathwaisu manina lotliba mafam aduda leirammi. Nga phabana Thengu hatlaga sembada thibong maril lautholaga magi ingkholgi chuthekta phumjilammi. Ikui kuidana mafam aduda leihau pambi ama haurakhi. Chahi ahumgi matungda leihau pambi khoithomnaba manam chenba lei satlammi. Matam asum haukibana khanghoude. Leima samsangbina pokchaba ningthaugi macha adu pungkak chaurakle. Nongma konunggi angang mamanaba kharaga loinana ningthau machadu mafam kayada sanaba chatlammi. Makhoina nga phabagi ingkholda satliba sanagi machugi leihau urure. Angangsingna uthakta kaduna apamba leihau heklaga makhada kumtharakhi. Adubu ningthau macha adudi maton lomna kakhattuna khwaidagi phajaba leihau ama heknanaba hotnarammi. Matam asida una masa maraktagi menglaba nungsiraba khonjel amana asumna hairakhi. Imagi bungo aisi achamba leihau nattedo nangbu pokpi nama Leima samsangbini. Aibu umangda hingchabina hatlabada aigi thawaina mathang mathang sayolakpada leihau pambi asi oina haurakpani. Haujik konungda leiribi Leimarembi adu aibu hatkhiba hingchabi aduni. Mahakna leibak asi tumna manghalagadauri. Nang cheksillo leibak prajaga napa ningthauga loinana nama aibu kallo. Leibak na saba nupigi murti amada aina oliba leihau pambi sigi leihau pareng ama huklabadi nama aigi hanagi sapham aduda olakani. Wafam asi nang kanada su tamthokano. Wahi sing asi tabada ningthau macha adu kibagum angakpa phaurammi. Adubu mahak leihau pambi adu laibak sokna khurumlaga konungda halakhi. Ningthau machaduna mapa ningthauda laigi murti saba haiba mi kaubiduna leibaki nupigi murti ama khudak aduda sabinaba haijarami. Machagi apamba pangthoknabagidamak ningthauna leibaki murti saba ahaiba ama konungda kaukhatlammi. Leimarembi hingchabina onbiduna yumgi so paibada nattana leibaki sasandasu khut thingjenba haukhre. Magi machin manau mabung mapwasingi chakthak hunnanaba thaurang paikhatlammi. Numit khudingi umangda sadanba mi tara tara makhoina chana thaknanaba potlam kayaga loinana tharammi. Chatkhiba khongbu ayambana halakhide. Ningthau macha adu leihau onkhrabi mamagi wa aduda thajarakle. Mahakna mapa ningthauda sadanbasing athapa umangda amuk hana thabidanaba haijarami. Adubu ningthauna yakhide. Nongma angang adu leihau mafamda laktuna hanglammi. Ima hojik aine tawgadoribase karino mamana taklammi. Imagi bungo ainane
ताइबंग मी नमा अमु ओलक्लबदी मपोक अहुम लांथोखरगनी अदुगी मथक्ता इपागी मरी लापथोकनखिदुना तेंबांग फंगबा वारगनी मरम अदुना अइने मतम खरा लेहाव पांबी ओइना लैखिगे नंग उमंग दे चलु अदुगा हा इपु सोरारेंगी याइसा इमा इपागी येकनबबु मांगहनबियु असि हाइदुना कप्तुना लाउरु हिंसाबी लैमरेंबी अमदी महाकी मरी मता पुंबा मांगहनखरबा मतुंगदा अइबु ताइबंग मी ओलहल्लो ममागी याथंग मतुंग इना अंगांग उमंग दे चत्तुना मपु याइसादा वाकतलुरे साउरबा याइसाना थारकपा याथंग मतुंग इना मालेमदा लैबा सामुसिंगना लैमा समसांगबिगी येकनबा हिंचाबा हिंचाबी सिंग तुमना हातखिबगा लोइनना कोनुंगदा लंदादुना हिंचाबी लैमरेंबी अदुबुसु हातोकलमी निंगथौ मचा खुदक्ता लैहाव हेकलुरगा परेंग लेंगदुना लैबाकना साबी नुपी अदुगी मूर्तिदा हुक्लमी अंगकपनी मूर्ति अदु खुदक अदुदा लैमा समसांगबिगी असेंगबा ताइबंग मी ओनख्रे थौदोकसिंग अदुदा लैबाक मियामसिंग ngakna yengnarami ningthongna mahaki asengba laimarembi amasung machabu chena kolaga mamittegi mapi sinthana isorbu thagacharami ima ima nungsibi ima laite taibangda nangumi ima kathok libani nangdi napari gidamak awaba kauribani namong gidamak